Ветерансем, халӗ ҫар ретӗнче тӑракансем, полици ӗҫченӗсем тата пулас салтаксем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне уявларӗҫ. Чӑваш салтакӗсем чӑтӑмлӑ пулнипе, йӗркене ҫирӗп пӑхӑннипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Кун пирки тӗрлӗ регионти ҫар ҫыннисем час-часах калаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫар умӗнхи хатӗрленӳ тытӑмӗ арканманнипе те ҫыхӑннӑ ку. Калӑпӑр, Зарница ҫар вӑййисем 50 ҫула яхӑн пӗр чарӑнми иртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫарпа патриотизм клубӗсем ӗҫлеҫҫӗ, шкулсенче кадет класӗсем пур. Вӗсем пурте Чӑваш Енрен тухнӑ ҫар ҫыннисен тӗслӗхӗпе хавхаланаҫҫӗ. Вӗсем паян оперӑпа балет театрӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн лӑпкӑлӑх, тӑнӑҫлӑх вӗсен кулленхи ӗҫӗн кӑтартӑвӗ. Шел те, тепӗр чухне тивӗҫе пурнӑҫланӑ май хӑйсен пурнӑҫне те упраса хӑварма май килмест. Мероприятие ҫӗршыва хӳтӗлесе пуҫне хунисене асӑннинчен пуҫларӗҫ. Унтан йӑлана кӗнӗ йӗркепе уйрӑмах палӑрнисене чысларӗҫ. Патшалӑх наградисене тата тӗрлӗ ведомствӑн тав хучӗсене ҫар комиссариатӗнче ӗҫлекенсем, ветерансене тата ҫамрӑксене пӗрлештерекен общество организацийӗсен хастарӗсем тивӗҫрӗҫ.